Bang·a, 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 bang·a. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alni video-de ian mingsa da·o viral ong·gipa video-ni gimin na·simangna talatna ba uiatna sikenga. Ian Simsang, ian wario ba Simsangchi dal·gipao sangkni dal·a ong·kata, sku tol·gittam ong·kata ine tol·enga, manderang viral ka·enga. Iara baditana kakket, baditana ong·ja, baditana ong·a na·simangba nie ra·angbo. Iara edit inma ama real inma, angni nikaniode ian mingsa, ian edit ka·chrakasa, jedakode viral ka·na bebe. Ian Simsangode sangkni dongnaba krade kraa, dakoba iade sangknide ong·ja. Ian edit ka·anisa, edit ka·ani gita mandeni ku·rangko edit ka·dapa. Ian sangknide baniba ong·gen. Iko banikoba YouTube-niko ra·dapesa, bisong edit ka·dape viral ka·enga. Jedakode Simsango sangkni dongani, Simsang area-o donggipani manderangko kenjagotna gita. Na·simangba da·o niangbo, mai dake nika, na·simangba uiani gita, na·simangni nikani gita, comment-rango jamatbo, na·simangna da·o anga video clips-koba mesokatgen. Mai dake nika aganbomo, an·ching da·alde bang·e betbet namgija video-koba niagenok. Aro video-ko namnikenchimode na·simang like, share ka·atna gualnabe. Manderang bang·bata video-ko nia like ka·na guala, aro channel-koba subscribe ka·na guala. Na·simang gitalgipa manderang re·bagenchimode channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko all-o save-o. Jedakode gital gital video upload ka·enchimode na·simangna ta·raken notification-o man·sona man·a gita. An·ching da·ode bang·e time loss ka·gija joljol video-ko niangaina. Wai, wai. Bang·a, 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 bang·a. Ai, wai, wai. Yo, bang·a. Nang·nilma mai? Nang·nilde ong·ja? Nang·nilde ong·ja? Nang·nilde ong·ja? Nang·nilde ong·ja? Sangkni, sangkni. Sangkni ong·gen, sangkni. Uma sangkni ong·gen. Sangkni. Sku gittam. Na·simang da·ode nikanba, ong·ama ong·ja, ia real ma fake? Angni nikanode real ong·jane ripengrang. Ian fake-sa, ian manderangko kenjagokatna ba jabrangatna ba confuse ong·atna gitasa bisong iako edit ka·emna watenga. Na·simangni nikanio, na·simangni chanchianio ripengrang, na·simang maidake chanchia, na·simangba comment-o janapatpachina sakantikon mol·molenga. Ia video-ko chakchikgija nisenggipa sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitela aro na·simang video-ko like, share ka·na gualnabe. Aro jerangan gital ong·e nichengengachim channel-ko subscribe ka·na aro bell icon-ko all-o save donga gualpanabe. Da·alni video-de iarangsan, nisenggipa sakantikon video-ko chakchikgija nisoanina mitela aro bye bye.